20 za Kinsanyusiza nnyo okulaba nga mpangudde empaka zino n'ekirala ekinsobosezza okuwangula empaka zino ekisinga nnyo ebadde training. Nze wondaba wano eno nyina coach owange yasinze okuntraininga era yasinze okunteekamu eyo training. Kiro kinu tubaire n'empaka z'amagaali mu isaza erya Kyaka Central. Empaka z'amagaali zinu mu isaza erya Kyaka Central tuziteekaniza buli mwaka mu ibara ly'Owekitinisa Honorable Tom Bright Amooti MP ow'isaza linu. Hati ekintu ky'emizaano kinu kirungi muno habwokuba twine ebitone ebiri mu baana bingi muno muno kandi ebitone ebi nibireeta na sente.